Ambil sekutang atas sampai. Siapa yang dari sampai? Ayo dong, rombongan orang ganteng baru pada sampai. Buset, rombongan orang ganteng baru pada sampai. Lu kagak lihat pengantin udah dihias. Buset deh. Bang, rumah kedua, rumah Belanda, pagar kawat yang besi. Bang, ini rombongan dari mana, mau kemana, lewat kampung sini kudu permisi. Oh, berarti lo kampung ini kudu pakai permisi. Lah, kudu permisi. Bang, umpama itu seorang keramat, abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ya. Ayo rombongan datang dengan segala hormat, mohon terima dengan senang hati. Oh, jadi lu kemarin rombongan mau diterima dengan senang hati. Mau menuruti dosa-dosa lu. Buset deh. Nanya mulu lagi. Bang, kalau makan gua kemari, kenapa pelan sama biji-bijinya? Udah niat datang kemari, gua pengen tahu apa hajatnya. Berarti lu kagak tahu gua kemari mau ngapain. Lu belum dikasih tahu. Kalau abang nanya apa aja, kalau bukan lantaran perawan kagak mungkin nih Bang Reza ya antar sampai kemari. Lantaran perawan. Iya, lantaran perawan. Buset deh. Bang, burung nuri terbang awan, terbangnya tinggi, susah ditangkap. Abang kemari lantaran anak perawan, emang di kampungan abang udah gak ada yang cakep. Kalau ngomong, nenek gua masih cakep. Kawinin aja sama nenek lu. Mau dong nenek gua. Eh bang, burung nuri jangan ditangkap, ntar kalau ditangkap dia mati. Ya. Di kampungan Bang Reza bukan gak ada yang cakep, tapi lantaran Pok Isti udah nyangkut di hati. Lantaran siapa? Pok Isti. Eh, di sini Pok Isti banyak. Yang tukang make up namanya Pok Isti, yang nyuci piring namanya Pok Isti. Lu sebutin sama nama babanya. Nah, lu. Kagak tahu dia. Nama bapaknya? Mas Sufi. Coba tanya dulu. Bener, Pak? Benar. Takut salah, Pak. Bang, kalau nama hari karena punya buru-buru abang pasangin. Iya. Eh, biar kata Pok Isti udah ada yang punya, tapi kalau juragan gue udah demen, siapa yang bisa ngalangin? Buset, nggak ngerti juga dibilangin ini, Pak. Kagak ngerti dia. Buset deh. Bang, lebih baik ke Cikini daripada ke Senayan. Lebih baik lu angkat kaki dari sini daripada niat hajat lu nggak kesampean. Angkat kakinya kan? Angkat kaki. Angkat kakinya bang, duduk gini. Ayo angkat. Nah, Pulang, ujung pulang. Pulang. Eh bang, gimana mau Senayan apa yang ke Cikini kalau Bang Reza aja mampirnya di kampung rambutan? Ya. Bang Reza rombongan gak bakal angkat kaki dari sini sebelum hajatnya jadi kenyataan. Buset, nggak ngerti juga bang dibilangin lagi mana ini. Pulang. Tuh, pulang. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Palang pintu gak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi persyaratannya. Oh, berarti masuk kampung sini kudu pakai syarat. Gak kudu pakai syarat. Eh bang, Metro Mini kenaiknya usin panas-panas gua jalanin. Ya. Lu minta syarat apa tolong sebutin, minta monas gua bawain. Buset. Kuat bang Meja sama gula. Kuat. Udah bang, lu mau kawin. Bang, anak bontot lahir di Priuk rencana ngikat tali sepatu. Kalau Bang Reja ngotot mau masuk, langkain dulu kukunya palang pintu. Oh, berarti sana di bang rangkain lu punya palang pintu. Ya. Eh bang, anak monyet nyari kutunya di atas batu. Ya. Jangan kata ngerobohin lu punya palang pintu, bang, gue injek jadi tahu. Buset deh, sakti lu. Eh bukan main bang, rumah tukang. Tukang bohong. Gua. Bang, lu kenalin jago gua namanya Mat Roji, tidurnya aja di atas papan. Ilmu dia banyak yang uji lantaran dibacok gak pernah mempan. Buset deh. Kagak mempan dibacok. Orang kagak kena. Abang pengen tahu yang namanya rawa, abang perlu tahu kan semangat. Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara nih, saya buka sedikit permainan. Oh iya. Ya boleh buka lu punya kemaluan. Kemampuan. Suruh buka kan? Iya. Pegangan. Pegangin. Salah ya. Stop, stop. Banyak dikit bayarannya sama. Main jago lu. Abang jalan-jalan di Ciawi, kurang abang beralan. Nah, kalau lu mau tahu anak Betawi, gua buka sedikit punya permainan. Buset. Punya juga dia. Musik bang. Abis dia baru bisa bang. Iya belum sarapan kali ini bangunnya. Belum nyarap kali. Iya belum nyarap bang. Iya. Udah berantem, ngapain pakai mundur? Pakai pandel. Eh bang, tang gurita di langit bang berbintang. Buset. Ini kiri, ini kanan masih tetap bertulang. Ya. Lu kalau ngomong jangan suka nantang. Ya. Tersono musuhan. Gua gurupin pakai gurung datang, gua kasih kain kutang, gua ikut telanjang. Kenapa jadi telanjang? Iya. Gua pengen ikut juga. Eh bang, baju hitam, Iya. hitam dijahit pakai benang. Cakep bang. Kalau lu jago berantem, gue juga berantem. Ayo kita buktiin siapa yang bakal. Oh ya, musik bang. Kalau salah. Apa? Kaget? Berani? Eh bang, Apa? Kenapa? Gua pagi-pagi kemari, Iya. ngeliat perempuan cakep bener, Bang. Iya. Lu lebih berantem masih mending perempuan aja. Sayang banget, Bang, kalau dilewatin kalau berantem mah nomor 2. Iya. Ada perempuan, Bang. Mana? Iya. Mana? Iya, tuh, biru-biru, Bang. Iya. Boleh saya kasih pantun, Bang? Lawan, lawan. Karin. Boleh kasih pantun? Lu kan udah gue bayar buat berantem. Udah pantun dah. Iya. Neng, boleh kenalan nih? Iya. Iya nih. Sambil ngucap kan itu dong bayi. Iya. Apa ya? Neng, boleh apa kasih pantun? Iya. Iya. Ibu Amil keluarnya ari-ari. Rumah sakit di pasar Minggu. Ya. Nggak percuma abang palang pintu di mari karena Neng sang bidadari yang abang tunggu. Iya. Iya lewat. Iya keburu nih. Keburu nih. Iya emang. Lawan. Golok gua diambil, Bang. Golok gua diambil lagi. Gua diambil, gua takut. Duluan lu. Gimana musuh lu? Belum ditebas begini udah lompat. Lu ngapa mundur? Lagi mana ini? Golok gua diambil. Ngapa mundur? Lu aja, Bang. Lagi mana? Bang, kalau siang Lah, dia main nanya ini. Oh, lu orang. Bang, kalau siang jangan menyelamukan kalau siang ada matahari. Jujur jawaranya udah nggak mampu kali abang mau ngelawan sendiri. Ah, lu jangan bayar. Emang tajam-tajam itu ujung lawan mendung dia terpilih. Ya. Biar kata jago muda kalah tapi sendiri bersikeras mau ngejain ini. Jangan juga. Bang lawan mendung ya tergiling buru-buru abang mainin. Kalau Bang Reza nggak ngasih dibilangin terpaksa nyari gue yang ngalangin. Buset, Bang Reza rombongan kalang-alangin. Lah gua. Percuma lu payung-payungin kalau hujannya gede bercampur angin. Ya. Bang Reza rombongan pantang kalang-alangin. Batang hidung lu bisa gua anjingin. Bang kalau hujan bercampur angin buru-buru abang payungin. Kalau batang itu gue kecilin pala lu bisa gue ngantongin. Buset deh. Bang Bobo bolong mukanya golek sarungnya panjang dalamnya pendek. Ya. Bicara sama gua jangan ngelirik kepala lu gua takut timbang bebek. Gua tukang bebek. Bang di atas gogo di bawah gogo bang hitam yang mati di situ jago ketemu jago yang kita berantem buat buktiin. Buset. Bang ame-ame dalam kupu-kupu penonton tepuk tangan biar rame palang pintu mau diadu. Pegangan. Kami. Lu lewat baju kali ini. Musik, Bang. Kenapa? Pinggang gua sakit. Ya, sabar, Bang. Siapa yang lawan gua? Nih, jagoan gua masih ada, tenang ya. Kalau dia badannya gede, Lah dia belum kalah. nggak sepadan sama gua. Ada gua siapa? Deh, maju lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lu siapa datang-datang kemarin bocah kecil gua rombongan berisik banget. Mama duduk di bangku pelaminan. Pengen duduk di bangku pelaminan. Datang, Pengen nganterin tuan raja masuk ke bangku pelaminan. datang. Bangkunya gua patah-patahin. Gua duduk di ambal. Lu di hamba. Ya bang, Hamba yang Gua duduk tumin. Ubinya gua bongkar. Gua pulang. Sono. Jadi kalau itu siapa yang bayar? Nggak tahu. Wah, tanya. Nanya biasa bayar. Coba. Tarik bayar abang Mindo. Lanjut nggak? Ya. Lanjut nggak? Lanjut aja. Lanjut. Tambahin gue cepet. Satu. Tambah duit. Ada 10.000 nih. Ada 10.000. Ya kenapa kalau emang ada keluarin lah. Abang gua mau masuk. Oh, jadi tetap berkenan buat masuk. Nih, TP ini 10.000. Nih. Salim, salim. Oh. Waduh, dapat DP. Semangat tuh, semangat, semangat. Iya, kalau nggak ada duit receh, kita juga nggak menyediakan kris. Nah, ini gue punya pantun sama lu. Jadi kan langsung kan? Ya. Anda sembarangan duduk di sini, makanya salah di dalam goa. Kagak sembarangan bisa masuk sini kalau belum bisa silat buat ngalahin gua. Oh, bisa silat nggak? Sa. Abang makan sate sosok tiga. Biar capung di atas Allah. Dan kata lebih tiga. Satu kampung gua lawan. Kata lu bertiga, Bang, satu kampung dilawan. Kecil sembarang kancil. Anak kecil main di Ah, tutupin dia. Kecil sembarang kecil. Kecil jagongan golok. Cobain, cobain. Duit mau nitip kagak? Benang. Nah, iya. Awas dikantongin tangan. Iya, bagi dua ya. Ya, ini kalau ada yang punya Ya, tolongnya. Udah begitu. Ya udah begitu doang. Udah. Udah. Ya pulang. Jadi pengen bener-bener pengen masuk nih sekali lagi dibilangin. Ya bang. Emang nggak lewat sini ada jagoannya? Aku jagoan bang. Udah masuk. Nah, jagoan di sini tuh, tuh, itu. Nih, jagoan di sini. Apa? Iya juga lu. Apa emang? Ini pas nanteng. Apa ya? Jongkok. Jongkok. Enggak apa-apa. Apa? Ini berapa? Jadi pengen hitung-hitungan. Ya bang. Satu, Nih. dua, Nih. 10. Eh, lu caranya nabok kagak gitu nih, cara nabok yang benar gini nih tuh. Jangan kenceng-kenceng. Masa tabok gini ya? Ya. Pelan-pelan kalau nabok. Sakit. Lu anak kecil baru kemarin sore pengen banget pengen berantem di sini. Ya bang. Lu kan masih bau kencur. Emang baju lu warna merah, yang lain warnanya hitam. Lu bicara gak bikin gua marah. Nih gua hanya pantang kalah diajak berantem. Bang, kalahin Pantang kalah, Bang, dia. Pantang kalah diajak berantem. Emang gak pernah kalah? Gua mau udah berantem. Iya. Enggak bisa berantem. Bukan berantem. Bekicot warnanya hitam-hitam. Jangan banyak-banyak yang kita berantem. Gua sama bocah kecil ini. Bang, Eh, coba ya kalau menang jago. ikutin gua. Lu ngapain lompat nih? Ya, musik lagi, Bang. Tuh, Kesel banget dia. Kalau kocek dia ogah ngambilnya. parah banget. Tinggal ngambil begini doang. Lanjut. Ya, lagi. Bang, Ibu mau ngasih nggak? Ibu bilangnya Bu. Ibu bilang. Nah ibu mau ngasih nggak? Salim dulu, salim. Ya alhamdulillah emang. Diambil sama Bang Padil. Goceng doang ini. Abang mau ngasih dong abang. Abang masih bang ya. Ya alhamdulillah. Ya mana lagi? Ya. Oh no no, ibu, iya ibu, iya ibu. Nggak ada orang mau ngasih. Sini kita balik lagi. Ya, ntar kita bagi dua ya. Nah, ya alhamdulillah, alhamdulillah kalau emang tambahin lah gitu. Eh bang, bagaimana? Lu udah kalah, jago udah kalah, bagus rombongan udah masuk. Buset deh. Bang, pohon mangga bukan sembarang mangga, cabang sempal tolong terbangin. Bangga bukan sembarang bangga, calon mantu yang gini yang diharapin. Berarti gua serombongan udah boleh masuk. Eh, lalu gue punya pantun satu lagi. Pantun mulu lu nanya-nanya bedak gak berguntur. Ada dua. Kasih bang. Bang, jalan-jalan ke Pejaten, jangan lupa beli ketan hitam, taruhnya di dalam peti. Bang, kalau udah jadi pada pengantin, jangan suka pada berantem, kalau bisa sampai tua sendiri semati. Amin. Berarti gua udah boleh masuk. Boleh masuk, Bang. Ah. Tolak.